Online sa hotline. Online sa hotline. Si MBCCI President, MBCCI Executive o Chief Executive Officer kag subong man sa PPCI Western Visayas, opisyal man kag tiwisam operator. No? May good news ako no. Karon nga aga, we have Sir Frank Carbon on the line. Sir Frank, how are you? So, I'm good. May nagaman ka tanan. So, imo. Ano ning good news, sir? Nano ba nagdamo na gid ang pasayro tada? Daw, amoy na. Daw, ang indikasyon namo sang duwan ni Kasimanang Ligad na monitoring namon sang pasayro, alin Iloilo, pasulod Negros, alin Negros, pasulod naman Tanay. Isa ka, daw encouraging namin, no? We will discuss ang na karon sa ekonomiya. So, decide ang wisdom na magduwa na patrip subong mayara ka isa. So, starting December 1, magduwa kita patrip na. Okay. No? So, may ara kita da isa mang karoro, may duwa man siya patrip, so apat na. Plus ang ato, plus ang roflat ni Roro, pag-isisyon, maghapos na gid. No? Ang pagkadto pakarita ni Ilo, Panay, Negros, ang pagnegosyo sa aton ng trabaho nagpakadto pakarita nakapauli na sa atong pamilya diri sa Negros kung sobra ka sa Ilo. Ano man ang Ilo, mag-ubras Negros, makabalik man po sila. Okay. So ang atong schedule starting December 1, mahaling kita sa Ilo, alas 6 sang aga. Mabalik kita sa Iloilo alas 8:10. Alin sa Bacolod, at sa Iloilo naman, mahali naman kita alauna 10. Mabalik naman sa Iloilo, alin sa Bacolod, alas 2:50. So, pliton ko, ang departure sa Iloilo, alas 5:00, alauna 10 ng hapon. So, may isa sa agay, isa sa hapon. Alas 6:30 sa aga, tag alaon sa hapon, alin sa Iloilo. Ang alin sa Bacolod naman is alas 8:00, tag alas 2:50 sang hapon. So, bali duwa, sir, sorry to but in duwa na ka-unit subong inyo. Isa lang. Isa lang. Ang trip lang ang gindubol. Ang trip lang nila galing gindugangan pero isa lang ka-unit kaya po lang nagabiyahe. Isa lang, ang kapasitin kaya sang schedule, kaya sang speed sang schedule nga timing po di isa lang, duwa ka round trip. Okay. Saan ni siya nag-umpisa, gid? 2 weeks ago, nagtungod sa isa pa trip. Oo. Okay. So, mid-November, ito bilang November 16, nadunduman mo, no, nga na level 2 na kita, like level 2, tungod kita to. Oo. Amo to pag umpisa isang isa ka unit kapag biyahe pero ang double trip na ni blang kwan siya no nilugin sugdan. Wala pa, December 1 pa. December 1 pa. Kung amo ini siya maumpisa pa, ang effectivity niya December 1. December 1 Okay. para kami ba alert level 1 na lang kita gani. Kabay pa. Despite sila ang pasahero, sige na pakadto pa kare. So, very encouraging na. Nga ang tao gagawa na pag naganegosyo. Okay. Trabaho dito. So, in short, ang kwarta circular na sa duwa ka isla, Tanay, kag Negros. Munang kinanglanan ta. Circular ang kwarta para nga magdamo ang trabaho. Pag magadamo man ang mga sildo, magadako man ang sildo nga sang aton nga mga empleyado. Ito mong daw kwan lang ang siya kasi manak is pagbuwa lang imo, daton nila naman nga tao, daton si manak ginakon lang. Nakutra lang. Oo. Yes. So anyway, most probably do amo na ang aton expect starting December 1 pero diri sa Bacolod City sa province sir, ang sa MBCCI nakadiscuss kamo may plano kamo nga iyon halimbawa kundi may ara kita gina patuban gyapon nga curfew kag likurban, may mga ginpapanaog nga mga regulation. Ano man, may plano ka mga mag-request sining nga medyo haluganan ni siya? Number 1 gid ang curfew.
Kinanglaan balan mo kung nalugan mong curfew, meaning more business hours amon sample SGs ang province also. So kung imuon mo alas 12 tanan, uniform, but signal we have another 2 hours sa Bacolod na business, tag another 4 hours outside Bacolod. Okay. Oo, meaning more business hours, more revenue, chances are. No? Amo na sa ang paglantaw namon. At the same time, ini ang bansang liquor consumption sa public o mga restaurants sa ikuan ilit na lang. Kaya balan mo ini ang liquor, kabalo mong kita nga Pilipino, mga hindi kita may inom sa labi na yung gapan hapon. Ako ni nga negosyo namon kung gabi. Okay. Oo, almost nga sa amon ginta, halin sa liquor. Pero kaman Damo mo dyan palahubog, no? Palahubog pala inom, no? Sila ko sa damo gid pala inom. Hindi na siya pala inom, daw manihat pa lang. At sila, isa nagtuon mo nga antik man napon, malo servisa, no? After pa nga tuon, malo brandy brandy, manihat na. At sila sa nagtuon, so may aragin man na yan nga mainom gid ako to, no? Pero as a general, maluya bitang upod sa pangyapon sa may alcohol, may low servisa, Okay. or may low soda, or wine, no? Amo na? Oo. Dako na, ha? Nakabalo ka naman silang hindi ka servisa kung sa ka ginom, no? Gani man. So mali ina siya nga iayo nyo na sa province kay sa Bacolod City by December. By December nga ang curfew himuon na alas 12, uniform na lang sa probinsya para hindi sila magsalang aton nga mga empleyado nga obra sa Bacolod nga aton istar sa Gua. Tapos sila italisan. Dalagan sila. Okay. Alas 9:07 na, lantawon ta na, kay December pa man aktualin nila nga iayo sa province. Pero anong paglantaw naman sa public, tiyo na gid man nga medyo halugan ang curfew ta, o dulaon na gid lang man ni, nga makapinagusto na lagaw ang tawo. Ay, matyagan ko yung Bacolod City, dugurudugin buyan, storil ang kalabanan kung tugutan ng away na curfew. Sir, sorry na utod ang linyata. Yes, sir. Go ahead, yes. So, December, aside from the curfew, liquor ban, ano pa gid ang mga posible ayoon nyo? Hopefully magtayo yun na kang hindi kita mapiktuhan sa bagong variant, bla? Actually, amo lang nga may ginaayo namon. Kay kapanilag magamit nga hambal mo nga bago nga variant kay daw ara na ganit mo Hong Kong. Kay kabalo naman Hong Kong, Pilipinas. So, lapit lang. Malang na kung tuplak sa bukon sa aton mga paglalaksak-paklig. No? So, kapanilag magamit na hinay. Kay subong ang aton nga pangabudla sa 2 ka tuig daw nagbunga na, alert level 2 na lang kita kasi alert level 1 man kasi kinanglan dipindihan pa din na kung pinagtikuan ang aton mga video, mga leaders sa opisyal sa Banwa na kung gandit na hindi kita magbalik sa that amo ng number 1 nga obligasyon sa aton nga mga opisyal sa aton nga Banwa. Okay. Pero kinangman aton nga kooperasyon, no? Una-una gid, amo nang nambal mo bla na mapagbakuna gid ha. So ginaibiyahan man sa mga mayor ka kung paano nga mapabakunahan ng daging empleyado, no? Okay, mayo na kita namon at si Mayor Bading, very good. Si Mayor Yulo, no? As you said, gapay pang sundo na sa iban nga mayor na kinanglan ang mga ilang empleyado, bakunado. Amon yung empleyado, bakunado, hindi kami magpasugot, hindi ka po bakuna. Kung mo 100% tagid ang inyo mga employees nga nag-comply, nga nagpabakuna. Hindi kami mag-alaw. Kasi namon, kung hindi ka mong pabakuna, mamasakit ka mo, why kami empleyado, anong pag-abrit ka? Gani. Masira na gilang kita. Oo. Kaya ginanglan, dipendahan yung inyo obra, kaya kung ginadipindihan yung inyong obra, ginadipindihan yung kumpanya nga nag-aataglinsyo ng adlaw-adlaw nga no? Kinanglan yun. Eh, conforme man sila. Kasi, libre pa, no? Libre. Kung ka pa, may obra ka pa, ano pang gusto mo, no?
O, gaglain kay siling ni Presidente Tigong niya ini maiway nagapabakuna sa uli kung mag-report sa obran la kinahanglan every 2 weeks kuha sila RT-PCR test result i-present ikaw niya magasto hindi iya pagsakdagon kapin pa sa government. Oo, in short, it's just saying, hindi ka na lang maugaw, right? Sa mo, silday, bayad mo lang sa RT-PCR test na libo, na? Aha. Okay, 4,000. Pero, anyway, by the way, ato bala sir ang natabo nagligan nga daw nag-confuse ang mga nagapalauli from Manila and other part of the Philippines. Bangod to sa espasto may na-settle naman na subong, okay naman na, pero may mga experiences mga member niyo nga na-share sa inyo da? Why, Jed? Kay kami mismo, amon empleyado, pag ang amon membro ng mga PCCI, MBCCI, gina-require din namon plus ng namon. Kamo, pero may kamuyaga travel tungkol sa nature ng inyong obra, no? Masaylo ka sa Cebu, masaylo ka sa Oro, masaylo ka balik Manila, bakit ka ng Bacolod? See, you have to comply. You have to comply with the requirements ng LGU. Na sila nakabalo mo, actually, they're not only protecting ang area nila, they're protecting us, they're protecting our business. Can you imagine, one morning we'll find out nagbalik sa alert level 2? Gani. Tingnan mo, you have to protect yourself, you have to protect our business. So what is that, Okay. It's especially sa mga unrestricted pagig ang Bacolod, when you go to the windows ang for SPAS, it's unrestricted, very easy to get it. Nagtotay, ninamon gani, nasiganan kami ni Governor, Bong Lacson, kaya ang Governor, ang imo ginabuhat, is a very minor na inconvenience. Pero, sang aton pangabudlay na duwa na katuig, hindi that. O kinangano namon, sisingamon, ang whole business community, we will encourage it to comply. Kaya wala din man, kaya napakuan mo lang mo, sadali lang mag-go-espas mo, especially kung hindi ka lang mag-binotig, no? Ikaw mag-binotig ka, balik ulit. Kag hindi ka mag-take, kag pakita to ni Provincial Administrator Attorney Revilla sa akon, ang fake na bakuna, fake pagig na passport ng mga mondos. Oo. Grabe, no? Especially yung variant dito mong kisling namon, we have to comply. We know exactly. Why, mo lang among balaan, ni gusto, pero as the health issues, ang control ng spread ilan na so we have to help them. Yes, sir. Anyway, sige, ma-update na kami sa imo in some time kung may ara man mga development. Salamat sa time nga ginatag karon nga aga, Sir Frank. Art mga bay kami mo. Yes, sir. The whole Philippines, I think, is already 46% lang bakunado. Most likely, direkto sa aton sa Negros. Kasi amo na, no? That's still very low. So, that's why nag-abot na sa simpo ang aton mga mayor. Mas-lin, kundi sa mong babakuna, submit ka mo every other way. So, through the radio, encourage ko din mga yung kita, no? Bulletin yun, encourage ko din na. Kaya biskan mag-travel sa Paligilo, tapos kung bakunado ko, okay. Vaccination card ng tag ID, lakas ka na. Pero kung wala ka vaccination card, RT-PCR test ka man. So, hindi mo 200, 600, RT-PCR test mo, lebo ko, hindi ka na nakita. Gani man. Anyway, Sir Frank, salamat sa time mo ginatag karon nga aga. Anytime, Ada. Thank you also. Pasalamat ko maka-announce sa isang dugang sa biyahe. Salamat, Luwat Art. Salamat. Action Hotline.